Friends, pini ke itum inut kacing turma istar alam le hanam luna. Inut asami ihudi siya porke Instagram ari chupilo montanon ke album actress Mandat. Ahok lu jirpolo pen jirpietum 15 second lip sync video pen 8 minute ani ke dok alulong an ke lapan ke kacing tur pukalilo manghu meme pu. Aprang hut ke kamera theng do arjablun pen angpun ihin pakek thanglang be pin pen kang nek bang aning ke oilun background long cibiko non ke bang album long anta ledun tu elu lasi kang ni pathir tu non kang nek han mi atilub kang pupo well nelen lo sot kuru lasi naman pivero kai talin tu palam the apuru Pini lake inut karbiang long regional riso ejang aktor lapen producer tum akras Miss Nagin no kali sorry lake aprang alam Miss Kiara Timumpi alangli asitina res selam ta isi weda formula la pulo tangte alak avius long Lahai hui avius kunat penong ke bang event science santa nang kontakti. Penang anatum ke aktor ke manjia pan pura aningkan nekan kasalina. Bonta Kiara ke ijir trending song pen isi beauty filter. Rangsina sarpo film and artist te awardum ta ingkrung ingsir ingcapa menang je Instagram rong Arils lang damsi. Arni karbia film producer bang Kiara Arils teklong long pending je lo long chit lo. Lahan lo next album long nangke klang do nangji RJ producer bang hala suarni kupitong ke yunone bonta aning chit thek long Kiara pa la sopena joksi piniar ni an ke album long klang tan aprang hut pusonte camera stand ring light kali de light an chok bonta noni ke camera crew drone shot backup artist costume designer ta nangkok Lapuan apita expression bang nang lele lang. Maybe he's late. Director bang le action pulo tangte ke thoma post pak lang po. Isi bang ke amekung pabung lit. Isi bang ke act naturally pulo tangte lahalo natural act lo po. Pulo dak bang ko an mar leng ke do bang ke anghu cerap hat. Alang kajepajan ke thek bang ke aduya hoy ave pin an lo. Lason si aning ke oi punon, aning ke ti punon, aning ke rong punon, aning ke cedok punon ta isi weda mahang. Cepre ke kamera angle chot. Traffic police si expression ke ong thulang. Gari ke khang. Actor le I love you pulute komat ne le OTP nang pitha boson ben. Break up senang le lote audience atum chiru jopo. Hero pen heroine ka cheka kapor kali Kiara pen emotion ka cheka kapor. Non ke itu ma actress ke kan. Chini lo alun pang cheng lo te bluetooth speaker le battery ka version ke claim ji. Arwi area bang ni jang, area bang ni rap, akeng hong ni bang kasi jor nang dia diam an lo. Litu ma actress apit anung lo ke kandu na tum ke charge set lo. Alang tum hiyan si charge set roi po. Kiara long helang petong ke kan nang ji ma mate me thang ning hang le kan nang ji. Cameraman ta pakek pakang ulo. Bonta cinematic upon kali audience ke pang nek ji apa. Dialogue delivery to ke awesome masterpiece. Hero le nang nepan gupe posi nang ote kang bublo po tang te etia machine le posa nang te te prang ingreng bung titia sondo. Athe ekopai si kache ton tel. Athe tinta apor kaprek lo nang ke klang ji. Itum online hormule hum nang ke deliver sondo. AI upon le translate to toite arju to me chatji puan. Aprang risk selama hod a caption ke Queen Rillers Attitude Girls Broken but Strong non album release at apid an pangke bless the debut as actress thanks for all love and support comment section to ke puan si chihili sail Inuda bang pupo, kumat sila pan ke hang pon lo. Net pek anam nang chipinon. Anung kedo thank pidum si acting tek tumu nak le. Ahok lo, rangsana sarpo film and artist te award long ta thank pidum pan amen phap dunong po. Bon ta ilitum e son lam choro nang ji ke kan thek the det sita
alun pena por le ba tonu thek the dead sita expression la ve dead sita confidence bang ke full HD penang atum ke thega du sita confidence ave that ti alang long ke confidence do pick la so pena join si ke theka phan ke adim pen phlung joi jong hele nangli thek nangli Delhi Bombay le dam chiklo longsu chiklo pilong le dam sita ke chenga dim ke nangli chiteng ne nang ni lason si kiara tanon ke dam hello ulu prince rong hang pen chelang lok an ke amenta kiara jerry po anthulu lason se lang phon actress ke paman cheng ke samsung tisu hen lobon he is her ex boyfriend non ke kiara hello Karbi Anglong most search actress mandel lason si kiara le dolo potang te anutin producer asetin production umta hit vek pupu ke chenilo laso pena joksi arni ke mela pen self production dumta kiara pan ke hang kache bai lok ni non anta lahinia production tum kiara pan adet long dun delang athe ke non malom kiara aporovi akaprega project long si klembo kiara pan thekdun lok pen ke penangan aris creator tumta ake mang thedung lo lason si next picture ta ke puke jong si kiara la actress man un prute neta lunse man un puke lasi university long thanon ke lapuson motivation alam thanang po mic drop anutin artista ke chenga dim ke prekja pinina nang acting thek chet sita penap ke thek chet athe ke chenga ko ke maduta thek o elo nang ke chenga album le release pen me chet thek chet abajeta ong chet pusita me munir tum ke nang rospo lake munir tum kamlo lasi jirpolo pen jirpie tum alang ke claim ke dam le tum hirju me pidunang ji lip sing along pen bang ke lun tanga lunong an kapache tondun la pen ame thanga se pen ang hule cheton o edet sita ring light heroin pen album heroin mandet an 15 second cringe reel pen 8 minute plus cinematic cringe lahenlo kachelar jong sinang kiara album thanthe pin pen lang thor podang tenang dita nang ning ke ding na bang pulo jong si morne si kiara le superstar man delute ning che binon itum si aber ke do hut kang thor do natum lo kang nek pen that's all for today I hope you guys enjoy it